Rokkomi kumua. Itu dah, dua dah main. Berapa? Dia lebih beda. Dia berapa? Berapa? Eh, Lola, Lola. Sini, lihat. Suka jadi syuting. Jangan kerja, Bos. Eh, ini ya, tahu susah, tahu. Mau lihat di sini syuting juga, ya, tahu. Awas. Sidagang komi ma'foto-foto ke morai komi. Pung Isa, Pung Alvin, Pung Ronald, Pung Enar, ma'video mo. Pung Pita, Pung Asken, Pung Risna, Pung Riana. Karamo. Kira patunduan dianna. La tetteppo, na la napokada. Kenal apa merek itu tali. Jadi memang sini memang. Apa tadi ya, keluarkan pisau. Pong Jena. Pada mina, oi, oi, oi. Tahu apa satu? Ini pada pesule ya. Boleh. Tabe, oh. Nanti kota ada pengenar, Bante. Anu, kembali. Mana dibellakanni lan sabayongi mulai dari ma'kurusaki noko mottauda den lantang. Kamelada sola nasang. Ako tanggoro' dipadenni tu nakuanina 17 pattedong la mate. Den tu lipatorrona den da'dua. Apa ina tandai mapapa ia to jokina karjo io bisa tu lipatorro. La torro. Iyo. Belanna den to mariranna misa'. Bami mito le tongkorona dolo, namane ia to. Iyo, bape apa temi dolo. Yohan dolo. Tadi kan de pantok kide. Ayo, pajalukki. Kakamu, tonang pulang. Dami lang pajuara, milentang lima raka. Siapa ya tu mipatuan susi nunggu, urang la mipake, ya tu mau toto-toto. Supomi melo tero. Kecuali ka terona di Aska, teka ya na toro. Diparampo lako to, tonna puya anak, to temele tonna kami. Saba' sukku' tarampa. Mentiro. Yo, ya, betul, boys. Petang kono pisan ni, namanya dia lah tu namanya. Dapa mita pembukai ke, tapi mate melo saba' na pangibulo na nasalang. Iya. Baik, itu karjo tete peti sama pusing mempung ada. Ini jalan ya. Mami. deo misa' kini deo pira e. Natanggoro kita misangkinni. Jari na ditanu tojoni na tedong marira. Iate dioki karjo jo dina dipapadiwani kumua dipatorro, la dipakinallo lalan tonganni sene rampan. Papadiwani tanina. Tole kita goro, ara iya. Ulangi, anu, ulangi. Tama-tama yong kami Nenek Dirli. Mana nih lu? Sibantu kupating goro, bukai tau ayo mi sakit itu mi sakit. Ulangi sakit nih. Siapa yang pakai itu? lako to parengnge' tu digente' didemme' ba'baeranna, ke denni dandan sangka' lan te tondok. Tabe' lako to ma'parenta dan kepala lembang sola aparatna. Tabe' lako majelis gereja, pastor, pendeta, pekendoran, pekamberan, tabe' lako ketua PKK sola mintu' anggotana, tabe' tu mintu' lako mintu' te rampo tongkon te allo totemo. Diparanduk tu sara' mulai tanggal 30 sae lako totemo sae lako masiang. Anna takitta' sola nasang kumua den tu ma'runduan sia tapogau', baina den duka tu maliunta. Apa la dikua ia kumua iatu kita torro tolino nabati' maliluki'. Apa ta' mana iatu pangkunna la kipokada. Sangadinna melonamira tu la kipokada to ma'rapu, kumua, mbai ta' nala rampo randanna te sara' diposara', kenna ta' natulakki to a'pa' petulak susi to kupokada tonna den ma'karudusan. Natulak kada, natonanai to parengnge' sola ambe'. Natulakki kapekalukanna, natonanai majelis gereja Stasi Tambunan, natundui majelis gereja Stasi Tumbang Datu, to Sarre na Borong. Natulakki to ma'parenta, terutama camat na kapala lembang sola dusunna, natulakki tau buda. Takitta' sola nasang kumua ianna pa'de te tulakna misa' ta' nala barunduanan tu sara'. Natiro mata ulunta massola nasang tu to buda mulai dari pabendan pondok sae lako Lo'lu Boko' mantunu bai totemo duka mentama la ma'kirra'. PKK minayong lu Lombok tang mekabo'yo' mentuka' ayong mai. Penduanni sule kita te ana pondok penanna, natorro moyong lu nakua tang kubela masule langngan. Apa belanna napa'buda-budai tu tondok, napa'buda-budai tu rapu, napa'buda-budai sara', namui boyo', tang mekaboyo' masulenni rokko Lombok. Bangki' wai omeng bangki' kande. Apa la kupatamai sidi' kumua, ianna den lindo susinna, andi' minene' payongi lu Lombok tu to bai. Jakarangi marantena, na maruru' umposara'. Napenduanna, belanna rampo mote sara' mito masiang apa la tapogau' la mantu' tapiki dako'. Na iato mentu' tontulakki te sara', angki la runduan simisa-misa, la kitimang ia kurre sumanga'. Sangadinna kamaten, kitima ma'bulu lollong, irande mawa tangkelesoan kami to ma'rapu. Denni mani tangkilambi'na. Kikua angge guntu' to sombaki pasondo to pengkanorongki. La kupatengka kumua, aku te tonanara' sara'. Iamoto kulang pertanggungjawabkan totemo tu apa pura dipogau' sae lako totemo, na tontong diharapkan dako' na ma'runduna melo te kinallo lalanna sia rampan. Iato na diparanduk kumua, ianna matemo tu tedong, tedongnamo pa'tondokan. Natonanai to parengnge' sola ambe', na iato dipapassanni, passanan tengko, biasa nasanga to panggau' pada kusangi panggau' la kusanga to dipapassanni. Passanan tengko, la umpasidi', la umpabudai. Te kinallo lala sorong mampusara', lako tondok. Tae'mo nala untoi tu ikko'na. Iamoto la mitangnga' sola nasang, taparengnge' ambe'na to untonanai. Te kande, umba la mikua, ako la mitiroan mamelona, den upa' anna melala melo, tanenne' umpogau'i lako salakona anna rapa' te tondok. La kulaporkan duka kumua, iate tedong 52 torro da'dua, anna 20 mate. Torro inde tondok, nama'benan sau' tama rekke karendang batu misa' samai, nama'benan sau' tumbang datu misa', ma'lalan biasa, naranganni da'dua, nabenan sau' tumbang datu. Apa sala'na? Belanna tuan rambunna lo', na ianna den sala lo' tontong sia dikilalai. Tadakaranni melona sola nasang kumua ma'apai nibenan sau' tallu, karena tuan rambunna lo', na biasa duka dikilalai lo' ke denni sara. Tamelada' ma'tangnga' sola nasang, na itangnga' dipasikohi lan tangnga'ta ke denni la ipogau', umba nakua dampa'na dan seterusnya. Kupatarru'i, iatu tamu mentama, tu terdaftar dio pos, 324 tamu. Bai pecahkan rekor, bai iato matira batu basiani ta'pa sene rampan, nampecahkan rekor in tallung penenian, tamunna rampo untongkonni tu terdaftar diong 324 tamu. Bai nakua tu anak ampona, diong allo, digagaiki lomba catatan langngan protokol. Apa la mitiro mo totemo apa maknana, belanna da'dua patunna. Iato tamummi mentama buku tamu. Na diketidako mi di bagian mentu' andi' misuru-surusu ke depan sipekutanan bannar tamummi, tae'mo mikilai tamummi. Na iate ada iate mai. Ke denni indo susinna biasa duka mikilalaki. Boyok mikindake. Kumua umbanna itu daftarna ba'tu misa' mirantoi ba'tu, tapi dako mentu' to tempatu sara la rapunna, la anakna, la nalambiran simisa' daftar dako na mengkilala, ba'tu ke denni mani di dusunna nakuami la lao duka natongko. Iamoto maknana, makna ma'penduanna kugagai tu tau lombasa sura' kabar langngan. Boyok tu protokol basa ini si 10 den tau dan 12 ari, oh, nakureken pira mato dibasa pandi monenne basa. Makna ma'pentallunna, kamu mpatu sara', kamu natundui tondok, kamu tu la mendadi pa'paelean dako ke denni ba'tu salana. Naurunganmi dipabengan tu contoh. Kumua, ianna digagai tu tau basa catatan lo di Balangan. Selain to makna nene' da'dua, makna ma'pentallunna, mendaftar tau tu diong pos, nabaya' tu pajakna, nabaya' tu sumbangan tama tondok, sumbangan lako gereja, jadi secara tidak langsung mina denpa sumbangan senga'. Misumbang tu tondok, misumbang tu mentu' to patunna sara', den nasang posna to pajak ditarima diong, den tu lu lako gereja, den tu lu tama tondok, den tu lu rokko to ma'parenta. Secara tidak langsung kamu bati'na rampan ba'tu lapunna untandaikomi kalemi kumua na la ma'pari tu tondok, ke te anak kita tu la umpemeloi, la ussumbangi. Missani sola nasang, mikumani nagagai pumalaki ketua panitia, iamo maknana to. Apa iatu kumua, iate sara', naposara' tolino, na tae' napadisara' kamalamman ba'tu kekeliruan tu kita torro tolino. Buda tu tang ma'runduananna, buda tu salana, apa na inda la sangai sala, inda la sangai patu, na kita nasang sola nasang. Jadi la kutole pai kumua tu kami to ma'rapu, anak ampona, rapunna. La kitole pai kumua padenni mani to tengka ke'de' buang randan dipudukki tang sipoinan inanna. Aku tole kukua angge buntu to sombaki pasondong to pengkanorokki, den naupa', anna iate patulana a'pa' tontong unnanainan na ke depan, napomeloi tondok, tapobalo' sola nasang tu tallung peninian, den naupa' ke depan. Anna iate tallung peninian menjadi lembang yang bisa nakunjungi tau mekutana, ke denni ada' la dipogau' lan tondok. Den naupa' na susito, kusanga pai la rampo randanmo te, kitolo pa kukua bersumanga', sangadinna kamatean tu mentu' pa'tunduanta, mentu' to tulakna a'pa', na kita tu rampo totemo. Secara khusus, ta'pa namangkarang tu to ma'kirra', la kukurre sumallawangmo, den naupa', na matoto' ma'kirra' dako', namaru' nasang tangnga'na, tapomeloi, namelo rampona dako' te kinallo lalanna same rampa. Iamo la kupokada to selaku ketua panitia, den naupa', ta tontong salu rapa' sola nasang, mapobaloi tondok. Padamo to, kutole pa kurre sumanga'.